Gar insayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud yesɛan azal nezzeh, nezzeh, tiwizi. Tiwizi tesburruy ccɣel s tlaba n sser, s tlaba n yiseɣ, u kra n win ittekkan di twizi, ad s-d-igri uktay d akken ittekka deg yiwen n leqdic inefɛen adrum, inefɛen taddart, lɛerc, tamurt n wakali. Ula d awal tikwal yessutur tiwizi, imi asefru-agi ara d-awiɣ akka tura, nella-yas di lmendad di sin yid-neɣ, nekk d gma-tneɣ Nureddin Ayt Sliman, dinna di Mestɣalim, di lḥara-nni umi qqaren Lɛerṣa, aḥlil-is n win ur nessin ara Lɛerṣa, deg useggas n 83. Asefru-agi nsemma-yas Timurṣel. Ay asmi d-luleɣ, imawlan ferḥen, d nnger i sen-kkseɣ, cenna ma zuxxen, nekk ur xtareɣ, d Ṛebbi i iraden. D Ṛebbi i iraden, luleɣ-d di tmurt-a, anda imdanen teddun s ṣṣrima, mi steqsaɣ ayen, nnan d tawenza. Nnan d tawenza, neɣ ma newwi ddnub, ur ssugut ara, a s-inin d ameslub, qbel-itt kan akka, d way d lmektub. D way d lmektub, xas ur ttnamar, iɛreq lmerɣub, mi tt-neẓẓa teqqar, wezzaf ay nbub, acu ulac zzher. Ur ɣ-irad Ṛebbi, ur d-ilhi yid-neɣ. Amek yura akkagi, ad kerzen yis-neɣ? Mumneɣ s tigi ay d tidet selbeɣ. D acu-tt twenza? D acu-tt twenza yettruẓun irgazen? Ur tihit ara, nuɣ-itt deg ifadden, tiqucac merra d ayla n wiẓewren. Ur ittikki zzher di tmurṣaḍ am ti. Ma yella nettwaḥqer, ssebba d nekkni yettagan leqrar i wayen ur nelli. Ma yella nettwaḥqer, ssebba d nekkni yettagan leqrar i wayen ur nelli.